Je suis perdu dans une sombre confusion. Bébé, écoute ma confession avant que je ne perde la raison. Alo, Frida? Azordi mem mo bizin zwenn avek twa la. Ale, mo napa larzan, Frida. Ale, kouma mo gagn larzan? Ale, mo get enn kou. Ale, mo get enn kou. Enn sou to. Sa fam la, zordi, sa va. Ale, mo napa enn sou. Me kouma mo gagn larzan mwa? Zordi so laniverser. La mo zom mo kor ou lake la, en? Sa be sa zom. Enn loto pa pase zordi. Zis ler mo bizin trase pou Sunita. Ayo. Bonzour, misie. Kontrol routinn, silvouple. Kouma apele? Bernard. Bernard. Kot ou reste? Laplenn Kaya, Roche Bois. Laplenn Kaya, Roche Bois. Laplenn Kaya pa trouv parti Souillac sa? Kot ou travay? E, ki ave man, to pou ale ar mwa la? Abe, ki to le mo ti bizin fer? E, Koniko, to pa serye, to sot Rodrig, to vinn demann mwa kouma mo dan Moris. Be, kan mo sot Rodrig, nou pa sant lim nasional parey mem? Me la, si bizin fini pey mwa la, kamarad. Isi kan tann dir Laplenn Kaya, Roche Bois, ou bizin dir mwa, en. Ale, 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 ale. Be, ki ena koumsa laba mo bizin per? Laba ena rwa dan Moris, rwa Roche Bois, rwa, ah, ah. E ou la? Ki wa, wa, wa? Ou lougarou? Be, ou konn sa koumsa. Mwa, mo pa konn sa koumsa, mwa. Parski mo pa kapav les ou roul avek to ker ti baba. Ti baba? Kot to ti baba la? To pe zwe ek loto. Be, kan sa karos ou la lis koumsa, ou pa trouve kouma li ete? Li pa kouma to ker ti baba? Wa, wa, wa. Kot ou travay? Mason. Ki laz ou ena? E bos, sa ti kamarad mekanisien la, li mari kontan fer lizaz. Enn ti Rodrige parey kouma ou mem sa. E mo tann dir bann Rodrige kontan fer lizaz, vremem, ha? Be bos, kapav fer enn zafer pou mwa? Be, ou ena ti baba ou? Wi. Be, kan ti baba swaf, ki li fer? Be, li plore, bourzwa. Lerla ki ou fer? Be, mo donn li bwar. Ah, be savedir ou donn li tete. Be kan mwa mo swaf, ki mo fer kan mo trouv ou? Be ou aret mwa. Be kan mo gele, ki ou fer? Ou pa kone? Be ou donn mwa dite. Wi, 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 wi. Ah, ou trouve, nou Rodrige, nou kontan fer lizaz. En? Parski mwa enn dimoun kouma mwa, mo pa kapav les enn dimoun kouma ou koumsa ale al pey boukou larzan lakour. En? Ou kone konbien so lafann inn vini sa? En? So fre papie, so fre linprimri, plis mo nek fer lor la, mo'nn dibout dan sa soley la, mo'nn transpire, en? Be, pa ti bizin gaspiy enn papie, garson, en? Ou kone mo zet enn papie koumsa, konbien lanvironnman pou pey mwa la? En? Abe, ou nek ena pou donn mwa enn dite, en? Ti pou'nn fini. Bos, mo ena enn ti problem la, bos. Mo ena enn sel ti biye 200. Mo pena sanze, mo pa pou kapav donn ou 100 roupi ladan. Abe, napa problem. Abe, donn mwa li, donn mwa larzan la, mo sanz li. Ou kone depi kiler mo la la? Hein? Depi mo vinn la, mo dir ou, mo ena sarze ar mwa. Hein, sa 100 roupi la, mo pa ti bizin rann ou sa larzan la. Enn lot dan mo plas la, sa larzan la ou. Hein, me prefer mo rann ou sa 100 roupi la, ou kapav al sanz karoutchou. Ou pa roul koumsa ankor, hein? Ale pa tro res la lontan. Tansion lot tit lapolis pas la trouv ou. Parski pa bien twa fer sa. Mersi. Hein, akoz mo konn ou, mo finn bizin ar ou. Hein? Ale. Kapav kouyon koumsa zom. Zoto. Tchou, ah, mersi twa, mwa, Segner. Alo, Tchombo, Tchombo, enn ti kou. Ou fer mwa fout, an? Me ki'nn arive ankor la? Pa me ki'nn arive, nanye. Mo fek donn ou enn sans la. Ou fer mwa fout, an, di pa mwa mem? Me ki mo'nn fer, mo finn donn twa enn dite, matlo. Dakor, ou fek donn mwa enn dite. Me mo pa gagn diabet, mwa, zom. Ou pa sikre li, nanye? Ale, montre mwa ki ou'nn trouve ankor la. Si ou pa trouv nanye la, mwa ki pou sikre ou dite la, fer ou kone si ou pa kone. Be zom, ou pa kone lalwa dir ou koumsa, ou pa gagn drwa sarye de dimoun dan bisiklet? Hein? Ler mem si ou pena, ou pa gagn drwa sarye enn dimoun dan motosiklet avek ou, ou sarye de dimoun lor bisiklet? Eh, ou gagn, ou malad? Kot ou mwa sarye dimoun la? Ah, be pa ou mem ki fek dir koumsa, gramersi twa, mwa Segner, be ou an Segner, pa fer de? Wa, wa, wa. Abe kan ou trouv Segner, ki ou dir? Amen. Abe kan ou trouv serzan, ki ou dir? Ou pa kone? Abe kan ou trouv serzan, ou dir li lamann. Wi. Anfas lor. Ah, la mo trouv ou konpran travay la. Depi lontan ti bizin fini fer sa. Mo pa ti bizin rann ou sa larzan la. Parski ou trouve, la mo pa bizin gaspiy papie. Ki taler la mo fer mwa gaspiy papie, mo zete, mo sal lanvironnman. Me sa enn kout la, mo trouve ou fer travay la kouma bizin. Hein? Mo pa mem desann papie, ou fini kone ou bizin donn mwa dite. Hein? Aster la ou kapav al ou lakaz. Parski la ou pa gagn kontravansyon. E sa larou la, enn lot kou ou kapav sanz li kan ou gagn lape, enn lot fwa. Hein? Pa bizin prese pou sanz li, parski karoutchou la, li ankor kouma dir, kapav roule lor la selman. Hein? Ale, aster la, garson. Ou kapav ale. Ale, pa fer sa ankor, hein? Lot kou kan mo bisiklet, zame.